Ndifuna abazukulwana bam abasaqhubeleka nesikolo uThixo abenze baphumelele. Kanti abantu eThekwini KwaZulu-Natal baza kwamkela unyaka omtsha kumbhiyozo obanjwe iminyaka le iDurban Rocks sizawubambulele. Baza kungena nzulu ezipokothweni abaqhubi nanjengoko linyuka ixabiso lepetrol ezinzulwini zobusuku. Sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje andamba indodwa andamba nokuphumza sikhumba noyitolikyo olwimi lwezandla Botani Mzontsundu. Abantu baseThekwini bazimase umsitho kwamkela unyaka iFact Durban Rocks nobanjelwe eThekwini kusixelela banzi ngokuqhubekayo kulomsitho siqhagamshelana ngqo nentatheli yethu uSilethiwe Ndlovu. Silethiwe khawusixelele ngokuqhubekayo kulomsitho. Kuningi okuqhubekayo namuhla ntambama njengoba uzwa nje emva kwami baningi abantu abagcwele baningi abantu abazoyijabulisa la eMoses Mabhida Stadium. Uzokhumbula futhi ukuthi kulamaviki adlulile sike sezwe imeya yala eThekwini uCyril Gcabe ekhuluma ngokuthi baningi kakhulu abantu abazobonakala befika la eThekwini ngalenyanga. Njengamanje ngizokhuluma nabanye abathathu abazositshela ukuthi yini abalindele ukuyizwa nokuyibona namuhla la. Siyabonga sisukhuluma nathi namuhla ntambama. Ngicela siqale nje ngokuthi lo nyaka waka 2024 ubunjani ku? It wasn't a good year for me personally. I went through a lot, but I'm hoping that everything it's gonna be fine in 2022. Ngibukela phambili ukuthi ngizoba nemali ngonyaka ozayo. I'll make a lot of money. I'm going to school next year. I'm going to have fun, most importantly. Iziphi izinto mhlambe othemba ukuthi uzokwazi ukuyifeza ngonyaka ozayo? Ngiyabuza ukhuluma ngemali kodwa iziphi izinye izinto? My studies, I want to complete my studies. Kahle kahle ngifuna ukuqedela and further my studies so that ngizokhona ukuthi ngithole my degree that I'm hoping to have it. Engakhonanga ukuyenza because of izimo zami zakudala, but this time I'm hoping ukuthi ngizoyenza ngiyifinish next coming year. Okay, masiyabonga kakhulu siyathemba ukuthi kuzokwenzeka. Asilethe wena sisi athena ama New Year's resolutions akho. I want to complete my master's degree, which I suspended this year due to a permanent job engitholile. So nje okubalekile ukuqeda nje i-masters yami, and that's all. 2024 umucabanga kukhona ukukweleta khona noma nje ukufezile konke obukufisa? Ngikufezile konke with the hope that ngonyaka ozayo esizongena kuwona konke futhi kuzohamba kahle. It was a very good year for me. Sesigcina nje sisingakakudedeli obani olindele ukubabona la beperforma ntambama? uThukzini, uMthandeni, iGucci, and that's all. Masiyabonga kakhulu. Njengoba besenziwile-ke kuningi okulindelekile la eFact Durban Rocks la eMoses Mabhida Stadium. Kodwa-ke kunomunye umuntu uPhila Duma esebenza naye. Cela ukuthi siye kuye sizwe ukuthi yena kwenzakalani eBay. Nginibingelele lapho e-studio. Yabona thina njengamanje sila emcimbini obizwa ngokuthi iGumba Festival. Manje ke lo umcimbi nje ovamisa ukubanjwa munyaka yonke. Abantu baphume ngobuningi babo namhlanje bayadansa kudlala ingoma lapha. Sike siyezwa ukuthi njengamanje kuzongena uNdoni e-stage azonandisa. uNdoni ke ngizomkhumbula lapha kuma idols emncintiswaneni. Kodwa futhi kuze ngikubeke nje esithombeni ukuthi abantu bajabula kanjani ngokuba la ngizoletha ababili abathathu esizokhuluma nabo ukuze uzokwazi ukuthi nawe uzwele ngokwakho. Bakani bami siyabonga kakhulu ngethuba enisipha lona nila emcimbini namhlanje. Yini into enilangazelele kakhulu, into enibhekile nje nithenjo? Mina kwasami ngize ngizobona uDJ Amenisto. Kumnandi iweather yabheda ne? But it's still nice. Kade siza kuma fest singenankinga noma ninganetha isifana sifuna ukulala emakhaya. Lalo emakhaya bese ngiletha wena dadewethu ungachaza uthini mhlawumbe nje ngezokuphepha?
Sibona kuphephile kakhulu ngoba akhona amaphoyisa nama-security, i-tight, kuphephile kakhulu. Laba bebesaba ukuthi kuzobe kunabantu amaphara kanje, ayikho leyo nto leyo, kuphephile. I-security khona, amaphoyisa agcwele maningi, siphephile nje, akukho kube sikubonayo, sonke si-right, siphephile. Okunye-ke ngicela ukuthi sixoxe ngakho, sivalelisa unyaka ka-2024, sesingena ku-2025. Khona iy'nhlelo mhlawumpe onazo ofisa ukuyifeza ngonyaka ka-2025, khona ofisa ukukushiya kulo nyaka ka-2024, kuhamba kanjani kuwena? Mina ngonyaka 2024 ungivovile, but nginaleyo nto ukuthi I'm ambitious. Ngo-2025 yonke into izoba ngcono and kunesikhundla emsebenzini engisipindile esithi mina, so I'm hoping ukuthi ngiyasithola and then I flourish. Ngiyabonga. Ebese sisakwena. Mina ngo-2024 ubhedile kakhulu, kodwa 2025 kuningi kuhle okungilindile, kunama-position engiwabhekile engisho futhi ukuthi kothi uphela ngibe ngikhona phakathi. Siyabonga kakhulu ngesikhathi senu. Siyabonga. Usuzweleke nawe lapho Lisa, abantu nje bathe njo bakhuluma ngamathuba abawabona ebavelela ngonyaka ozayo, bakhuluma indaba zomsebenzi, basho futhi nala ukuthi njengoba bezovalelisa lo nyaka, unyaka ka-2024, bafuna ukuvalelisa ngegiya eliphezulu. Basho ukuthi njengoba kuzongena abaculi abahlukahlukene lapha estage bezonandisa nabo bazimisela ukuthi bajabule nje badanse. Siyazi ukuthi uDJ Tira uzobe kulesi stage, siyazi futhi ukuthi noMthandeni uzobe eperforma ecule nandisa kulesi stage lesi. So kuningi nje abantu abazimisele ukuthi babe ingxenye yabo namhlanje nokuzobe kwenzeka namhlanje kulo mcimbi yokuvalelisa unyaka ka-2024. Bamgazo sibini ke kwintatheli zethu uSilethiwe noPhila. Sekusele iyure ezimbalwa phambi kokuba ilizwe liqhawule unyaka kwiphulo lokuqinisekisa ukhuseleko kweli xesha leziyunguma. Inkonzo zikaxakeka zesixeko saseRhawutini zityelele iivenkile ezahlukeneyo kumbindi wedolophu ukuqinisekisa ukuba imithetho kumasipala ngakwiziqhushumbisi iyathotyelwa. Isebe lokhuseleko loluntu likhuphe imimiselo yokuba iziqhushumbisi zingasetyenziswa kuphela ukususela ngentsimbi ye-10 ukuya kutsho ngentsimbi ye-12. Ebethe bhazalala amagosa omthetho esixeko saseRhawutini kwilinge lokulawula ukuthotyelwa komthetho obekiweyo kwiivenkile ezithengisa iziqhushumbisi. Busy checking traders that are selling fireworks for bylaw compliance. Kolu tyelelo kuqwalaselwe kakhulu indlela egcinwa ngayo iziqhushumbisi ezivenkileni. We have seen that the main issue has become storage of the fireworks in the shops that we have visited. Over 10 shops have been closed for now, but we are still going around. We want to see if they have the correct license certificate, and they also keep the fireworks in a stored glass cabinet, and they do have the firefighting equipment that is required inside the shops. Kusenjalo, umbutho ojongene nokhuseleko lwezilwanyana i-SPCA inike abemi beli iingcebiso ngendlela emakhuselwe ngayo izilwanyana ngeli xesha. If you feel your pet is prone to anxiety or trauma and distress during fireworks, is to go to your pet's vet and ask them to prescribe a calming medication or a sedative just to keep them a little bit more relaxed and help them cope during fireworks. The best thing to do is keep your pets indoors. If they're outdoors and they're experiencing these loud bangs and these colorful explosions all around them, it can really distress them and cause them to try and escape from the property, which is when they get injured or perhaps knocked over by cars. Isebe lithi nabani na oqhumisa iziqhushumbisi kufutshane nezilwanyana, izibhedlele kunye namakhaya wabantu abadala uza kuhlawuliswa imali elinganiselwa kwi-R1,000, ukanti abaqhumisa iziqhushumbisi kufutshane neegaraji zokutha ipetroli bazokohlwaywa i-R1,500. Uza kuthi nje uqala unyaka omtsha bemibeli bangenenzulo ezipokothweni njengoko lisenyuka ixabiso lepetroli ezenzulweni zobusuku ukuze emva kwesibhengezo sesebe lezimbiwa namandla nalapho ipetroli iza kunyuka phakathi kwe-12 ne-19 cents ilitha. The contributing factors are as follows. The weaker rand against the US dollar contributed about 10 cents a litre. The slightly higher oil prices during the period under review. The slate levy remained unchanged at 0 cents per litre in the price structures of petrol and diesel. The minister has approved the restoration
of all the fuel pricing zones that were affected by the closure of the port of Port Elizabeth to the original magisterial district zones with effect from the 1st of January 2025. The Minister, Gwede Mantashe, wishes all of you a very happy and prosperous new year. Xa sihlabela mgama nesiqendu sethu sesine nesokugqibela sokubulawa kwabantu eMpuma Koloni, ukubulawa kwabantu eMpuma Koloni kongenalusini kwenzeke nakwikomkhulu lasemqhekezweni Cebokuhle eMthatha. Unkosikazi noGcinile Mthirharha wadutyulwa ngamadoda angaziwayo kwangobu busuku bunye kwabulawa inkondekazi ebiselisidla umhlala-phantsi njengomongikazi. Kwangobu busuku bunye kwadlwengula abantwana besikolo ababefunda kwisikolo samabanga aphakamileyo iJongintaba. Intatheli yethu uNtsikinoyiya yanaba. Kwiintsuku ezimbalwa emva kokubulawa kwamalungu akwaSeti, unkosikazi noGcinile Mthirharha naye wadutyulelwa kwakhe emqhekezweni ngento erhanelwa njengokumvala umlomo kwidabi lokulwa ulwaphulo-mthetho olugabadeleyo kulaa mmandla. Bafike kwaba bantwana bathi bafuna unyana walapha nguPhiko. Bathi ka bantwana ukhona kodwa bamazi iroom alala kuyo. Uthusena zizithonga zesibhamu ezi zidubula umama wakhe. Wathi uphuma sinsebelele waphuma sebengasekho. Abantwana badlwengileyo bayi-6 and siyarhanela kuba amathuba lenzeke ngalo ezinto ayacelwa baqale apha then badlulela phaya. Umolokazana wakhe uthi bagqejwa olungophiyo belusapho nasekuhlaleni. Umama sizamkhumbula ne-community yonke ngoba ibingumntu ebeyilwa lento yecrime. Besiyilwa sonke kodwa ebede yena waphuma waphumela phandle, ebengoyika uthetha phandle nakumaphephandaba ngento yecrime esiphila kuyo emqhekezweni. Umama uNonceba Timakwe yena kurhaneleka ukuba wangcungcuthekiswa ngokuthi atshiswe phantsi kweenyawo phambi kokubulawa, kanti amantombazana athuthelwa kwindawo ekhuselekileyo emva kokuba edlwengulwe ngethuba echophele iimviwo zokuphela konyaka eJongintaba. There is an arrest that has been made and we're busy analyzing the evidence from that, but it's still sensitive. We can't say anything for now, but what I can assure the people is that we have a new sheriff in town. Yesterday, the new commissioner, Major General Mogadishu, who was leading the NIU in George, has reported for duty in Mthatha. This reflects our commitment to deal with crime in the Mthatha area, and we are focusing everything that we have to ensure that we attend to all the heinous crimes that our people are experiencing. Emva kothotho lwezi ziganeko kubekho ikhwelo lokuba kuqiniswe nangakumbi ubuntlola khona ukuze zinqakulwe izikrelemnqa zingeka uqabelisa umsebenzi wokubulala. Kwiindaba zethu kuChannel 163 osiphathela Newsroom Africa, Ntsiki-Noyiya eMpuma Koloni. Xa sihlabela mgama nanjengoko siwuqwela siwuqubuda unyaka ka-2024, abantu bavakalisa iminqweno yabo ka-2025. Ntsiki-Noyiya utyelele elusikisiki nasesajonisi zewafaka nemilomo nabancinci nabadala. Phambi kokohlukana konyaka, abantu bangungelana kumanxweme kuzawuzonwabisa benazo nezicwangciso zonyaka omtsha ka-2025. ULungisani Ngodwana waseThombo esajonisi nosapho lwakhe bacela ukwenza umbhiyozo wombulelo wokubagcina bezimanye ngeqhina lomtshato nowakwakhe. Ndiyafuna ukuzama isimo sempilo. Ndisanda ukuba neminyaka ewu-40, so kumele ndizame indlela endiphila ngayo ukuthi ikwazi ukundisustain for isikhathi eside. Bese ke ngokwendlela endiphila ngayo nonkosikazi sizoba sicelebrate unyaka wethu we-10. So siyaplana nje ukuthi sizoba sivuya kanjani, sibonga kanjani uThixo ngale minyaka ewu-10 asinikeze yona sihlala kunye emshadweni. Abanye banqwenela ukuba amashishini abo akhule nangakumbi kunyaka ka-2025. Ndihasla ndizifotela nje abahlali, umzekelo njengangoku ndiqashishe ngeekhamera zam, umzekelo nantsi enye yeekhamera zam phaya usemsebenzini umfana ngokuna. So ke kulo nyaka uzayo ndizibona uba okay abahlali ingasi bangavizitha apha ePort George bazosisapota thina singabahlali abafotayo. Nabantwana baselula banawo amaphupha. Ngo-2025 ndifuna ulungisa ubomi bam and futhi ndifuna ukuya kwamanye amazwe zange ndiye kuwo njengo-Cape Town.
and I love myself. To achieve more goals and then to become a better person and more people in the world. Kanti abantu abadala sele besidla umhlala phansi bazikhuphela elwandle neentsapho zabo ukucwangcisa okuhle kodwa imfuyo yami endinayo pha andiyamkelanga kakuhle apha ku-2024 ngoba ndiyaqala lo fuya igusha neebhokhwe ngoku ndifuna ndiyamkele into endingayamkelanga ngayo ukungcolisa kwazo kodwa funeka ndiyamkele ngoba ikho enye indlela ngoba sendapentshela kaloku ndifuna abazukulwana bam abasaqhubeleka nesikolo uThixo abenze baphumelele ngumthandazo wami lo ongapheziyo nabantwana bam basebenze kakuhle baphathisane kakuhle nabakhwenyana bam njengoba betshatile. Umthunzi Mdleleni oswelekelwa ngumama wakhe kwisithwakumbe sasengobozana uthi yena nabantakwabo abanakulahla mbeleko ngakufelwa. Zenzekile izinto kodwa ke asibambelanga kulonto because izinto ziyenzeka ziphinde zidlule. So nje esikubhekileyo ngoku way forward uba from kusukela ngoku sense singabantwana ukuya phambili senza njani. Andinanto ninzi ndingayithetha kodwa nje sesifuna ukubona uqala ko-2025 bawusiphatheleni. Bonke babethe ngenqindi phantsi ngelithi unyaka ka-2025 uteketeke impumelelo yamaphupha wabo yaye izawuzalisekiswa. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguntsiki Noyiya esajonisi. Kulo nyaka kuphawulwa iminyaka engama-30 ususela oko wapasiswa umthetho wokubuyiselwa komhlaba wabo waxuthwa ngexesha lengcinezelo kodwa abanye abahlali kwidolophu yaseQoboqobo eMpuma Koloni sele belinde iminyaka esondeleyo kwengama-30 kodwa namhlanje basajonge enkalweni okuzana njengoko urhulumente esithi sele hlawule amabango asondeleyo kwi-84,000 ukususela ngo-1998. Kwinyanga kaMeyi kulo nyaka abahlali bakuQoboqobo eMpuma Koloni babamba uqhankqalazo kuba befuna umhlaba begrogrisa ngokungavoti nanjengoko bekuvotela urhulumente wentando yesininzi. Abahlali bathi urhulumente akakwazanga ukuzifezekisa izithembiso zonyaka ka-1998 zokuhlawula umhlaba wabo. Okubalulekileyo uba le mali iphume okokuqala seletshile usisi lona wathi incwadi inantsika aba bantu bazakhele bachitha basuswa pha ngurhulumente forcefully wabazisa apha kule ndawo bakuyo ngoku ebekhile bachitha baphinda bazakhela kwakhona apha. Yiyo loo nto kubalulekile uba ke ngoku singayifumana imali yoba omkhulu. Ufundiswa Adonis noyinxalenye yabahlali abafuna imali yomhlaba uthi usayikhumbula kakuhle imini abasuswa ngayo ekhayeni lakhe. Ndandiyikhumbulayo ngolaa suku ukuba kuthe kwakugqitywa ukwakhiwa ikhaya kule ndawo sikuyo ngoku kwafumanisa makuthathwa ibhedi sasihamba ngeenyawo akho nto yayiyokhwela because kwangekho nezitrato mosingoko kwabe ke ungekho nendlela yoba kungafunwa lanto kuyinqwelo basasithutha ngeentloko zethu izitya neembiza ke siyokungena kule ndlu intsha yabazali bethu. Hayi ke kuba ke thina ke noko sasingekho kude mhlawumbi iyure besinoyithatha. Ufundisa ukwathi emva kokuba besusa Zanka kwidesika yenu yendaba ndiyakubulisa nawe mbukeli wami ekhaya ndikwamkele bethuna kwiqonga lam leMozulu lakhe igama lam ndinguthabile Makaphela ndiyinzwakazi yasebathenjini mvanje yenjenje iMozulu siye sivule ke mbukeli ekhaya kokuqala nqaka ngokuphawula lo mfanekiso wokuqala wethu oye ke ubonakise ngamandla iziganeko zamvanje zeMozulu apha eMzantsi Afrika noko imeko siyayibona phaa kuqhaphukile kakhulu kunetha nokuthutuma kwezulu ngamandla uba ukulela phondo lonke laseRhawutini phaa ngamandla futhi kumandla kooPretoria kwasekuseni phaa bevuswa kuye kaloku la 20 degrees baqhube losuku lwabo zezondudumo futhi ke abaneka yonke lamva kwedina yangomso ngamashumi nje mabini azakhathwe sisibhozo kanti wona amaqondo wakho phansi naphezulu lokuqala kwakhona futhi iphondo kuseMpuma Koloni njengapha kumbindi walaphondo njengapha kaloku mbukelo kwintshona yalo futhi korhafu kwasekuseni licongele lihle kakhulu izulu fana kube kutshisa mpela ngorhatya phaya ngomso ngamashumi 3 nje azakhathwe sisihlanu kanti ke phaya ephondweni laseFreestate ngomso likumbindi ke lona elophondo apha kaloku eMzantsi Afrika yakuphawula phaa kumazantsi futhi eBloemfontein kwakhona kusanethe ekuseni futhi kubaneke yonke lamva kwemini kwasekuseni noxa bevuka ngeshumi
wesibhozo. Bona ke benjenje phaya ephondweni laseNtshona Koloni ngomso ngamandla kumazantsi koCape Agulhas futhi ngamafu kwakhona futhi xa belusonga usuku naphaya eGeorge kwakhona futhi ngorhatya ngawo kaloku la 20 nje aze abe nesine mbukele ekhaya abaphila ngohlobo bona phaya ephondweni eliphaya kaloku koNorthern Cape ngomso amantla nempuma yelaphondo njengapha kaloku bukele ekhaya eKimberley neziphaluka phaya kwasekuseni phangomso lishwibi nje elikhatshwa siso isithoba bona benjenje phaya ephondweni laseNorthwest ngomso amazantsi Moruleng kwasekuseni pha kungaqhubeka kunethe nje yonke lantsasa ngalo kaloku lashumi nje likhatshwa sisithoba kana koBloemhof bukele pha kwakhona ngorhatya futhi kusanetha ngama-31 chunam bukele pha ekhaya njengokubanzi kaloku iphondo lethu eliphalona kuseRhawutini namazantsi futhi nempuma gxebe yelaphondo phaya eSprings nendawo zonke ezikufuphi kwakhona bukele phaya kamnandi phaya xa bezawulala ngomso belala kamnandi ngama-20 azakhatshwe seso sihlanu kwakhona bukele xa sihlabela mgama ngokubanzi kwakhona phaya ephondweni elikumantla ke apha eMzantsi Afrika elo phondo lipha kaloku lona eLimpopo njengakwimpumayelo futhi ePhalaburo kwasekuseni futhi kusebele impela yonke lantsasa ngawo la 20 nje azakhatshwe sisithathu kanti sethe chu ngokubanzi phaya ephondweni lasempumalanga ngomso kumantla welaphondo Middleburg umzekelo kwasekuseni futhi zintshizane ezithe gqa yonke lantsasa nasesikhukhuza futhi ngama-20 nje aze abe nesithathu mbukele ekhaya ndiyayivala ndiyayisonga imozulu phaya kwaZulu Natal ngomso kwimpuma laphondo Richards Bay kwasekuseni kuyanetha futhi zindudumo nezantshala nje ngeshumi elikhatshwa sisithoba kanti kokugqibela nqa kuseKokstad ekuseni futhi kuyacwenga unethe ngorhatya mna ndikuthole kangaka xesha lemyawuli. Ngasibane izindaba kwiqonga lethu le-YouTube nelithi indaba zethu 163 njengoko kushiyeke nje iiyure zingephi phambi kokuba singene kunyaka omtsha amanye amazwe eselengenile kunyaka omtsha nafana nelizwe laseNew Zealand makhe sinishiye nemifanekiso yamazwe abhiyozele unyaka omtsha kamnandi mawethu. Ekhayeni lakhe ubomi zange bube lula.